I jenda kataken kami, khusus man turang kami ras eda kami. Selamat kam pejabuken permen kami, sehat-sehat kam jenda nari ku depanna, ersimparnalah rejekindu reh ku jabundu. Bage pe man kam permen kami, ras anak kami, selamat kam jabuken bana, kelengi jabu ras ndeharandu. Tutus ate ncari, ola kam main-main. Cukup sekali erjabunya permen. Ayu juga anak kami, selamat menempuh hidup baru. Semoga perjabunndu boleh menjadi perjabun si cawir metuah, ya, sehat-sehat, jumpa anak dilaki bage pe anak diberu. Nah, buat senina kami Moria, Mama Ayu, juga Bapak Ayu, enda pe nakku, selamat ya. Selamat kam enggo pejabuken anak i tengah-tengah jabundu. Makana sehat-sehat kam. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Kepada Nande Tua, kami Perwiritan Simpang Kerapu mengucapkan selamat untuk Nande Tua telah melaksanakan berumah tangga adik kami. Kepada adik kami, Alpin sama Ayu, kami doakan semoga rumah tangganya langgeng sampai tua, sampai maut yang memisahkan kita. Jenda bujurken kami man Moria. Gia teh kami nge keluarga teridah kekecewanndu man kami. Tapi teridahkenndu denga kekelengenndu man kami keluarga. Bujur kami man bandu Moria. Jenda man bandu Perwiritan Simpang Kerapu, jenda mindo kami, karna tehndu kap anak kami enda enggo jadi bagin dari dirindu. E makana ajar-ajarindulah pagi ia bas dalanna si gundari. Bujur. Pelebe enda ningku man ongatlah lebe rasken ame. Selamat-selamat kam penjabuken kempu enakku. Sehat kam, cawir metua kam pagi. Nah, enda me nya, aku bage nge ngenca. Nah, kari ande man kempu, kari ka aku ngerana man kempu, bas ngalo bebere kari ngerana aku man kempu. Nah, enggo. Nah, ya, buka. I bas perjabun kempu. Makana enda ngerana aku sitik man ame rasken kela. Ngat, sangap kam pejabuken kempu e, sehat-sehat kam ras cawir metua, makana pagi jenda nari ku lebe datndu danam nggeluh i bas doni enda. Makana terbeluh kam man sembuyakndu, terbeluh kam man orang tua. Sebab dahndu andena ndai kukira, adina kin ndai memang kam la beluh nampilken bana, la bagenda kita teremna bas jambur enda. Sebab labo padah kubelasken, seh matanta ngidah kerina, uga i bas keluargata kerina. Enda ermeriahna la ukurta, ke depanna erteremna nga kita, anakta si enggo erjabu, ulihken kam ikut ia ka ras perkumpulenta enda. Man anak kami ras kela kami, selamat kam duana, enggo kam pejabuken duana bas wari sendah. Ula rubat, kelengi jabu, kelengi ulih pencarindu duana. Jenda nari enda ngenca cakap kami, bujur, mejuah-juah kita kerina. Wari si sada enda, man kam bere-bere kami, dilaki pe bage pe ras ongat, ame. Selamat kataken mami kerna idah mami ndai seh kal suksesna lakonta i bas wari si sada. Seh kal teremna ndai idah mami, kade-kadenta si mbelang nterem reh kerina guna petunggung peradaten kemputa i bas wari si enda. Man kempu kami si deberu ras pe ame, kami me nondongndu, tandaindu kami nondong Tanah Merah nari. Nterem nge enda nondong ras Bolang, hanya saja i bas wari si sendah nondong denga mewakili si ku jenda. Mudah-mudahen ku si lebe pagi erteremna kami reh. Pesan nondong, selamat kam, sukses kam ke depanna, kai pe pagi pencarinndu, sukseslah pagi kam. Ning kami man bandu kam, bebere kami, Ginting mergana ras beru Sitepu. Selamat kam bas ndungi perjabun kempu kami. Idah kami bas wari sendah, kami pe tugun puang kalimbubundu. Erkiteken Perangin mergana seh bandu tenah, enggo kami seh jenda mamandu, mamindu. Hanya saja, bebere kami, kam Ginting mergana, la bagi sitenahkenndu kehadiren kami. Adi nindu sidange man kami, keraben rebih enggo kami seh jenda. Tapi la banci, lit kin alangen. Maka ndai pagi-pagi ndai ningen lang e pe enggom kami ciger seh jenda. Makana bas sade ula sangkut ukurndu. Kami pe ras mamindu meriah ukur kami. Natap-natap bas perjabun kempu enda, kami sebagai orang tuandu malem ate kami, bangga kami. Engkai maka bage ningku, nterem si pulung. Artina, la sia-sia gele-gele si nikerjakenndu, turah bagi si niarapken. Kami la sangka kami pe bagenda banci kita teremna. Makana ke depanna pe ulanai kurangindu erban si mejile man jelma si nterem. Tingkatkennya. Enda me dalan-dalanna beluh kam ngajari kempu enda, si dilaki ras si diberu. Maka ning kami mamandu, sekali nari selamat ras sukses kam. Panjang umurndu duana, bebere kami. Man Dibata, i bas gelingna matawari enda pe, banci dat pulung denga kita i bas jambur enda alu ermeriah ukur. Ia, man bandu kam bebere kami, ras anak kami ning kami, selamat ning kami bas kam pejabuken kempu. Ya, jenda nari ku lebena, ersehatna kam, tambah rejekindu, cawir kam metua, enda me ning kami. Lang aku ningku ndai man Tamermelen mergana, kuga kin maka bas perkempun ka lit kami ningku ndai. Kepe erkiteken bibi nina, bibindu pe si beru Sitepu. Oh ya, ningku. Lang me jeng kami muge. Tapi mugena Tamermelen mergana, lo dalih jenda tedis kami. Bage pe man bandu kam kempu, si mendeki jabu si mbaru i bas wari sendah. Memang tetap kami pe adi usia cukup muda denga kam. Tapi bagi nina kuan-kuan, jau nguda pe adi enggo paraken, metua nge. Jadi enda me ia man bandu kam kempu, walau pe kam nguda denga, tapi enggo bentukndu sada jabu si mbaru, berharap kami metualah carandu rukur ya. Kelengindu jabundu. Gelah ola pagi sempat pening bapakndu e ras mamakndu e. E maka harapen kami akur kam bas jabu, ya, metua carandu rukur. Enda me harapen kami. Maka selamat kami bas kam manteki jabu si mbaru, sehat-sehat kam. Kai pagi surakenndu, bage me dapetndu tengah-tengah jabundu, cawir ka kam metua. Enda me toto kami bas kami Karo mergana. Jadi kami peterang enda merbelas, bujur, ndih man bandu kam tambar malem, teruskenndu. Perlebe, bujur kukataken man bandu kam kerina sembiak kami. Bage pe kam Kembaren, subuk kam Sitepu mergana. Gelah enggo tehndu, turang kami enda me turangku si tengah. Jadi aku nca sada turangna. Maka bas ukurndu mehuli e, aku mindo maaf man bandu kerina kam sembiak kami si enggo kidilo guna petunggungken bas perjabun kempunta enda. Jadi jenda perlebe man bandu kam anak beru Ginting. Aku mindo maaf. Engkai maka bage ningku, sekara kubelasken pe ntah labo salah ateku. Situhuna aku bas lakon enda la kin kuakap meriah silih. Kerna tehndu statusku kai bas Ginting Suke enda. Tapi kebetulan dah kam bas tengah-tengah jabu arihta enda. Terpaksa kin aku bagenda kerna percibalku. Maka man bandu pe kam Ginting mergana, ola sangkut ukurndu ya. Enda anak turangku. Anak turangku si tengah. Epi enda. Maka maaf aku man bandu kerina. Jenda man bandu arihta, rasken ame, sehat-sehat kam. Em pindon kami man bandu kami puang kalibubundu. Janah man bandu pe kam kempu kami, kuakap ade ame si diberu, ia kitik-kitik nari pe teh nang aku bolangna. Bagi ongatlah si Maliala. Kam manggil bolang sama aku. Bukan bolang-bolang, bolang-bolangan, bukan. Memang bolang betulan. Mamak mertua kami ini anak adikku kandung. Supaya besok ada acara tempat bolang, kupesan kam dua-dua, datang kam dua-dua. Maka bahasa Karona, kelengi ulih luncari. Ola kam rubat-rubat, kutari kami ertenah, metunggung perehndu. Ya, bujur lebe man bandu. Ya, aminna pe sada kundulen kita, bujur ikataken kami man bandu, kalibubu kami, Karo mergana, kerna kehamaten si enggo berekenndu man kami. Jadi sope lenga erbelas kami bas kalimbubu tua enda. Kusungkun lebe kam arihta ras Anton. Pas nge kami si cinder e to gua e. Oe, adi pudar sada nge kami nge enda. Pang kami ndungisa. Me bage ninta, Cep. Iya, pertama-tama bujur ninta man Tuhan, erkiteken bekas pengarak-ngarakna, enggo ka banci sidalanken kerna peradaten kempu ntah bere-bere kami ning kami i bas wari si sendah. E maka melala bujur ning kami Kembaren mergana, man bandu sukut Ginting mergana. Tersinget kepe denga kalimbubu tua i bas kerjanta wari si sendah. Lang dah kam adi arah Sitepu e, Jena kamin kami me bage, e maka rusur sope lakon enda kusungkun. La kin banci aku sukut ton ningku i ola wa nindu rusur. Lang, ersada kin kita jena, e maka aku ersentabi man kalimbubu kami Karo mergana. Ya, jadi, ya, bas kami kalimbubu tua ngatakensa selamat kam pejabuken kempu ntah bere-bere kami. Adena ningku dah kam, kila nderbih, patengah nderbih, si Ginting bere-bere Sitepu, ade kuakap enggo talukenndu i bas ertenah enda. Adena ningkunya, penatapku kin kita pulung mulai nderbih nari asa gundari. E maka pesan kami kalimbubu tua, persada-sadandu arihndu. Pertahankenndu kinirsadan arihndu. Segelah kerina si enggo iwarisken orang tuata, enda banci ilanjutkenndu i bas tegun kita generasi keduana. Erteremna kade-kade pulung, erteremna kalimbubu pulung, ertunggungna ka kinipulungen anak beru. Enda mekap kami. E maka sangap kam pejabuken kempu ntah bebere kami, tambah-tambah kesehatenndu, ya. Seh bagi si nisurakenndu. Ya, sitik nari kal kutambahi, piga kam sembuyak bage pe kam anak beru kami, kerina ningku. Si merasa kam anak beru ras kami lang lit deba labo e, ma bage? Jadi persada-sadandu arihndu. Gelah ndigan jenda nari ku pudi, lalap kita jumpa bas kerja-kerja enda. Ersada lalap arihta, kerja si kuapa pe dung. Bage ia. Jage man bandu silih kami ning kami ras turang kami. Ya, selamat kam pejabuken bere-bere kami. Sehat-sehat kam, murah rejekindu, pedauh kerina penakit. Enda bas kami. Bage pe man bandu bere-bere kami. Tandaindu mama? Mejile ane tandaindu. Ya, kam pe adi enggo erjabu, la beret nari bagi si gelgel. Pertahanken perjabunndu. Ola kari sitik salah, mis ka rubat. Jadi, kela kami ningku lebe, bekasndu milih ma bage. Pertahankenndu. Adi kerna tutur, pagi aja, gedang sekare, enda kuakap sitik bujur. Kataken kami man Dibata, sab iberekenNa kena kesehatan man banta i bas banua enda. Arihta, selamat kam pejabuken bere-bere kami. Oh, bere-bere. Kami, kam kempundu. Kami bere kami. Enda sehat-sehat kam. Tambah-tambah rejekindu, arihta. Duana ras turang kami ningku, lang da kam. Ya bere Sitepu, bere Sitepu. Enda ikutken kami arah bapa bage. Arah kalak Perangin-angin, menggo tahndu, bibi. Enda da kam selamat-selamat kam pejabuken bebere kami. Tambah rejekindu, simpar lalap rejekindu. Reh teremna pagi adi pejabuken sekali nari kam, reh teremna bagenda ipasu-pasu kami. Nah, menggo kami, bere-bere kami pe bereken kami sitik sepatah kata. Man kam duana bere-bere kami. Sembiring ningen aku da kam. De beru Sembiring ka orang rumah. Tapi da kam enda kalak Karo. Adi la ribet, la kalak Karo. Manggo tahndu. E maka kam pe pagi, buat lalap duana ras bere-bere kami. Uga dalanna bas adat Karo, bage dalankenndu. Ya. Man banta kerina. Aku langsung saja ngerana lebe man anak kami ras bere-bere kami engkap arihta. Bere-bere kami, anak kami, tuhu. bas kam pejabuken anak, bas pejabuken kempu enda bas bori si sendah. Payo tuhu kami bage menter-menter berngi. Gua kanu bage menter-menter berngi kempu, bere-bere kami, anak kami. Kena tapi la seh, seh tapi la kena. Terbaca aku bas pusuhndu e. Tapi sada kerina Dibata si nentukenca, Dibata kena si njadikenca, makana sempat seh bagenda jadina. Langsung saja aku ngerana man bandu kempu. Kam bisa bahasa Karo? Bisa? Tidak? Begini, saya campuri bahasa Karo sama bahasa Jawa ya. Begini, berumah tangga ini macam kalian berdua sebenarnya cukup sukses. Cuman capek. Capeknya begini, satu kam harus menjalani adat suku kita Karo. Capek. Beginilah adat suku kita Karo. Janah man bandu kempu, kam pe dah kam ola adat suku kita Karo ngenca pelajarindu, pelajarindu ka adat suku kita Jawa. Bagenda, seh enggo undangan man kami tanggal 25, je pagi ngulih bulang, je pagi pelajarindu, gua paken ka adat suku kita Karo, adat suku kita Jawa. Jadi harus. Jadi macam kalian berdua sebenarnya, kalau saya bilang, macam mana ya? Saya sudah lama tahu, lama sudah saya tahu. Tapi itu semuanya pertemuan. Pertemuan kalian berdua. Agak metunggung nge sitik kerna perpulungen kami, kami kalimbubundu. Ning kami selamat saja ngenca ngataken selamat, nandangi kam impal kami, bage pe kam turang kami, si beru Tambar Malem ning kami. Sabap ande kerna impal kami enda memang kin ia bebere Tambar Malem, turang kami enda la kin teh kami ia beru kai bas kami. Kerna si guapana pe bas kami, kam selalu di depan. Makana ning kami selamat nandangi kam, bage pe kam bebere kami. E pe selamat kang ning kami, bage pe kam bebere kami si laki, selamat datang di kehidupan kami suku Karo. Itu pegang. Jangan kecewakan bapakndu Sembiring mergana. Itu saja dari kami. Terima kasih. Bujur man banta kerina. Iya, tolena, apa iya? Kerna lias ras perkuah atena, banci denga kita pulung bas keraben, nandangi keraben enda. Pertama-tama lebe, kungucapken selamat lebe man silih ras turang kami, enggo kam sukses ningku pejabuken anak. Di ndai ingan perkundul kami, ngayak-ngayak jah ndai kami si ngalo bere-bere, berarti ma cukup nterem nge, cukup sukses nge nining kami. Andi pedah-pedah ndai nari pe enggo melala me pedah man bandu. Jadi dah kam, si pastina kata selamat nge lebe si ucapken kami man bandu. Jadi man bere-bere kami, Ayu, mama tua nggak sangka, rupanya udah besar Ayu. Kuakap anak-anak denga kam lalap, kepeken enggo erjabu. Jadi selamat. Flashback kita sedikit ke belakang, kemarin kam itu dari Kristen, ya kan? Sekarang udah berpindah, kan gitu kan? Nggak ada masalah, itu mungkin jalan Tuhan, itu yang terbaik, ya kan? Tutusindu ka ku je. Karena yang dibuat Tuhan itu itulah memang yang terbaik, ya. Macam kami yang laki suka bola. Argentina atau Spanyol kira-kira ini ya? Maksud mama tua gini, ini mama tua ini dalam peradatan mama tua, tapi sehari-harinya jangan kaku artinya. Jadi maka mama tua bilang gitu tadi, supaya nanti kita ketemu pun kita bebas berbicara. Cuman namanya kita orang Karo, memang pakai peradatan, ada etika. Tapi jangan sungkan, jangan itu yang membuat kita kaku jadinya. Paham kan? Siapa namandu? Alpin ya kan? Ini mamandu semua ini, kam kenal-kenal. Ini mami, kam kenal-kenal semua ya. Karena kam masih baru masuk ke keluarga ini. Ada kam udah empat ini. Yang satu Mira, itu sampan, Ari namanya, lakinya. Nah, yang kedua Resi, dia di Bukit Lawang sana. Yang ketiga Amelia ya, Amelia. Kam yang keempat, kela kami yang masuk ku Sitepu ini. Jadi kami tiap tahunnya ada itu perkumpulan, setahun dua kali, Lebaran sama Tahun Baru. Kalau Tahun Baru di yang Nasrani, kalau Lebaran yang Muslim. Kalau bisa itu pun kam ikut. Jadi makin kompak kita keluarga ya. Nah, pesan matua man bandu duana, kelengi perjabunndu, e ngenca. Rajin kam cari gelah seh sura-surandu kerina. Oke? Bujur ya. Tambahi, tambahi apa yang kita nambahi. Bujur ikataken kami man banta kerina. Aku labo mbue pedah-pedahku, aku mbere pedah-pedah man bere-bereku saja nceteku. Wah, ras Ujang. Kita kalak Karo, kita kai pe agamata, kai pe sukuta, adi kita enggo ermarga, ingat adat. Kita enggo eradat. Jadi, man kam bere-bere kami, tandaindu ise temanndu mbual, yang penting adat ijaga. E ngenca pedah-pedahku man kam bere-bere kami. Bujur. Kutambahi sitik ranan senina kami. Si pertama lebe man bandu kam turang kami ras silih kami, i ja kam enggo sukses pejabuken bere-bere kami bas wari si sendah. Kami atas gelar singalo bere-bere, jenda ertoto kami man Dibata, segelah sehat-sehat kam ku pudin wari enda, nambah rejekindu, segelah i ja pagi kami ertenah, kalimbubundu banci kam lampas reh. Jagena sitik kutambahi kerna dah kam labo pedah, tapi sebatas mengingatken. Tuhu teh kami kerna kita sada kutan, kerna kam sebagai orang tua, nguda denga kin situhuna umur perjabun kena, tapi kerna bere-bere kami enggo lit pertendina erjabu, maka enggo me kepeken sehken Dibata kerna padan. Jadi bas ade turang kami lebe khususna kerna biasana bas hal-hal si bagenda enda, kena pernanden si usur agak ceroboh rukur. Engkai maka bage ningku, mindo kami man kena lebe duana sebagai orang tua bere-bere kami. Teh kenalah bahwa memang bere-bere kami enggo erjabu. Artina rananku man kena, ola pagi sempat terjadi ku pudin wari bas tengah-tengah jabu bere-bere kami, turah pemikiren-pemikiren, beban pemikiren bas ia kerna campur tangan orang tua. Enda me ia hal si kutekanken man kena duana. Bas ade tolong, beluh-beluh kena, kerna anak enggo erjabu, enda sipatna enggo jadi anak kuta, gua pagin anak kuta, kita labo silepasken basken hal kai pe, tapi ola terlalu sicampuri. Iya. Dage perpulungen si mehamat, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas nusur-nusurna matawari enda, bujur man Dibata, i ja iberena denga kejuahen man banta lako pulung tengah-tengah jambur enda. Perlebe si nihamati kami kam, puang kalimbubu kami, e me kap kam Tambar Malem mergana, rikut ras temanndu sendalanen, Sembiring mergana, Kembaren mergana ning kami. Subuk kam kerina si sepemeren, sepengalon, seperibanen, kam kerina si sada dalanen. Bage ka pe si nihamati kami ka kam, kam kalimbubu bena-bena, e me kap kam Karo mergana, Sitepu mergana. Rikut ras kakandu temanndu si sada dalinen, e me kap kam Kembaren mergana, kalimbubu tua i tengah-tengah jabu kami anak berundu sukut Ginting mergana. Bage ka pe man bandu kam kalimbubu kami, kam si ngaloken perninin, kam Tambar Malem mergana. Subuk kam kerina senina sembiak si sepemeren, seperibanen, rikut ras si sepengalon tukur nang kami. La ka ketadingen kam kalimbubu kami, kam si ngaloken bere-bere, kam Sitepu mergana, Karo mergana. Rikut ras temanndu sendalanen si nipedemui kami, kami sukut Ginting mergana. Subuk kam kerina si sepemeren, seperibanen, rikut ras si sepengalon tukur i tengah-tengah jabu kami, kami sukut Ginting mergana. Mama impal, ningen ngata mami dingen turangku, la ka tadingen kam permen kami. I bas paksa enda, melala ikataken man bandu, i ja enggo tampak kam pulung kerina i je lako petunggungken, lako nambur-namburi kinibeluhen kami, lako kam ncidahken kekelengen ku bas perjabun bere-berendu, tah kempundu, tah turang impalndu nang kami. Maka i bas si sada enda mama impal permen kami, melala ikataken kami bujur. Tempa-tempa labo taktakindu kerna uga kin kedekah enda perbahanen kami ku tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak. Tapi sada kerina tetap icidahkenndu sada kekelengen guna numpak-numpak kami anak berundu, anak beru menterindu, sukut Ginting mergana. Maka i babo si e kerina mama impal, payo ntah labo pagi kami ngasup ngulihkensa ku tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak. Tapi babo si enda, ersentabi kal kami man Tuhan Dibata, erkelang-kelangken jari-jari tan kami si 10. Maka masu-masulah Dibata ku tengah-tengah jabundu, erlitnalah kejuah-juahen, simpar rejeki, nambah kesehaten ku tengah-tengah jabundu kerina. Kam puang kami, bage ka pe kam kalimbubu kami, kam si telu sada dalanen i tengah-tengah jabu kami. Gelah alu bage pagi, erngasupna kam tetap ngarak-ngarak kami, kam anak berundu sukut Ginting mergana. Erngasupna ka kam nambur-namburi kinibeluhen kami mama impal. Gelah alu bage pagi, la teridah kami anak berundu Ginting mergana. La kepeken beluh arih, la kepeken kami beluh nampilken bana ku tengah-tengah kade-kade si mbelang nterem ku bas kita kalak Karo kerina. Jadi, bage-bage me ngenca kami ngasup melasken kata man bandu kam puang kami, bage pe kam kalibubu kami, kam si telu sada dalanen. Janah kata enda dilitken kata bujur kalimbubu kami. Enda me si isehken kami man bandu, gelah alu bage rengasupna kita, rengasupna kita searak-araken selaku kam kalimbubu kami, puang kami, radumken kami, kami anak berundu. Ia, kuakap sibar-sibar me ngenca kami ngasup ngaloi kerina ranan si enggo turikenndu kam kalimbubu kami. I ja akapndu lit kurangna mama impal, engkurangi penakit ras bangga kelesa man banta kerina. I ja akapndu lit lebihna, ngelebihilah tuah ku tengah-tengah jabunta kerina. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Ia, e ja kam, kem kilah, terusken dua acara enda. Ia, bujur, kuakap kam orang tua, enggo banci kam surut, penganten maju telu langkah, tiga langkah, op, oke. Ia, man bandu sejabaten, salihken gendangndu. Ia, jenari man bandu puang si ngaloken perkempun, banci enggo la ndeki kempu beberendu ku tengah. Ia, ola kam lit si tading-tading, ku tengah kam kerina. Ia, bage me kuakap puang kalimbubu, kalimbubu kami. Pengadi gendangndu kami labo pang sajang-njang, sejabaten kareban bukuna, persada-sada kari ndekndu. Maka man bandu sejabaten, atur gendangndu. Ia, bujur, kundul ka kam kuakapndu, istirahat kam kise. Jage, ersentabi ning kami man bandu sukut Sembiring mergana. Terus terang kuakui, aku situhuna anak beru. Cuma, erkondangken anak beru kami Depari mergana, e maka kami tedis jenda. Jadi, si perlebe man bandu impal kami Sembiring mergana, si pempoken bas wari si sendah. Rikut-ikut kam ras si beru Ginting. Impal kami, selamat ning kami i bas kam ndungi peradaten perjabun bebere kami ning kami sekali embas. Tambah kesehatenndu, tambah rejeki ku tengah-tengah jabundu, cawir ka kam pagi metua. Em cakap kami man bandu kam impal kami. Jage man bebere kami Sembiring mergana ras si beru Ginting bebere Sitepu. Kuakap tangkas ndai idahndu kami kundul Sarah Ginting mergana, engka kalimbubu bena-bena. Jadi, bas si sedenda pe kami dekam tedis denga jenda bas si ngalo perkempun. Selamat ning kami man bandu i bas perjabunndu bas wari si sendah. Man bandu turang kami, selamat dan sukses i bas kam njabuken bere-bere kami bas wari si sendah. Ertoto kami man Dibata, panjang perjabunna, deher rejekina, e me toto kami kalimbubundu. Man turang kami, ola terdaram-daram ukurndu. Karena waktu erkata kam, nda kam tanggal 17 pagi kita, kami ndapetken anak nindu, ma bage sanga ndai. Nderbih jam 1 aku enggo ersikap-sikap, ku jenda nge ateku. Reh ka pupus turangndu Ramli, Lili. Aku suruh Patua Ndakotnya kemari ini, nina. Pas acara 40 hari kenduri bapak, nina. Jadi, kam disuruh Patua Ndakot ngundang-ngundang di kampung ini, nina. Jadi aku la nari beluh. Karena memang jah, ande si ngundang-ngundang bas kenduri, bas Kuta Tengah, aku suruh kalah rusur si ngundang-ngundang mege. Jadi aku la nari beluh, gualah bande ningku. Ya, labo dalih. Kusempatken nge kari aku ngundang-ngundang keraben. Enda aku ku lawes teku ku Jambur Tanduk ningku. Enggo aku kari ngundang-ngundang ningku. Enggo berangkat aku teku ku jenda, reh ka turang Rambo. Kata Patua Ndakot, usahakanlah habis maghrib kenduri tadi biar kami sempat sama petengahndu Sahnan hadir di kenduri itu, nina. Jadi e me dalanna maka kula reh nderbih, manggo ola kam sangkut ma bage. Kami nambahi cakap anak kami, karena kam pe orang tua kami erbelah nina anak kami enda. Jadi tambahi kami cakap anak kami. Perlebe ning kami man bandu kam anak beru menteri kami Sembiring mergana Maliala. Selamat i bas enggo tambah kempu kami guna jadi kep-kepku bas wari si erbih seh ku bas ngelakoken lakon perjabunna seh bas paksa enda. Di, ning kami man bandu kam, anak beru menteri kami. Bagi si enggo turikenndu man kami bas karaben erbih, enggo empat kempu kami tengah-tengah jabundu ma bage nge. Empat. Si memang tuhu-tuhu perlu melala perjuangan ras pengorbanen si banci isiapkenndu. Sebab menurut pemegi kami, lit kempu kami e Sembiring bere-bere Ginting, lit ka kempu kami enda Sembiring bere-bere Tambar Malem, lit ka kempu kami enda Tambar Malem bere-bere Ginting, ma bage nge. Iya, jadi akap kami amin gia bage penjelasenndu man kami bas kam ngaloken kempu kami enda, tapi idah kami uga pengaturkenndu ras uga arihndu ras anak beru kami kalimbubundu Ginting mergana, si ngalo ulu emas, ersada ka ia ras Bangun mergana si enggo leben lawes nadingken kita e menggambarken beluh kam anak beru menteri kami Sembiring Meliala mergana. E maka nina kami, pertahankenndu, uga pengoratkenndu kerna bas dirindu, kerna mpekena-kena petengteng, petengteng perkade-kadenta. Bagi kata kami, bagi bas ini dalan ini memang agak rumit, tapi rumit pe adi beluh kam sikap kerina jadina. Jadi pulung kerina biak si man tenahankenndu, pekundulndu, ras banci kami pulung i jenda. E maka bagi lebe erbelas i bas engkap kalimbubu bena-bena. Enda me lit kami piga-piga jenda kami si telis, kerna dua jenda panggong kami, em i bas kam anak beru kami engkap kam Sembiring Meliala mergana. Bage pe kami arah singalo bere-bere. Jadi jenda kami si erbelas engkap i bas kalimbubundu, kalimbubu bena-bena. Jadi terlebe ikataken kami man impal kami Meliala mergana, bage pe turang kami si beru Ginting, selamat ning kami bas wari si sendah. I ja bas gundari enda enggo ndungi peradaten kerna perjabun bebere kami si dilaki. Jadi pemenana i ja kerna bebere kami enda, enda enggo isahken i bas kam kerna jadi orang tuana, ma bage. Ya, jadi jenda selamat ning kami man bandu. Ya, jenda nari ku lebe-lebe enda, kam turang kami bage pe impal kami Meliala mergana, sehat-sehat kam duana, bage me kuakap ning kami. Jage man seninandu, bagi jenda ning kami orang tua bebere kami enda si dilaki, man Anto rasken Nani. Maksudnya gini toh, ini Alpin udah ada marga yang disandangnya di dalam rumah tangganya. Jadi maksud kami di sini, kami sikit berpesan, karena Alpin ini ada adiknya. Kan gitu. Ya, maksud kami sama-sama kita nanti ngingatkan. Karena Alpin ini udah ada marganya. Jadi kalau bisa, harapan kami, adik Alpin ini nanti kalaupun dia mau berumah tangga, ya kita perhatikan, jangan nanti, karena di orang Karo ini ada dia nggak harus, dia harus berjodoh, gitu. Jadi itulah harapan kami, nanti apa yang kurang kam tahu, kam ngomong sama abangndu Meliala mergana. I ja nderbih enggo isahken kerna kam enggo ngaloken anak si enggo mbelin. Nah, i jenda toto kami sangap kam i bas ndapetken bebere kami si enggo galang i tengah jabundu. Peduaken i bas cakapndu kam erban kata man kami kerina kalimbubundu terus ku puangndu. Ande Sena impal. Ena ola kam sangsi. Sam maka ola sangsi ningku. Kami ras Tambaran Melem mergana gelgel ndube ersada arih kami, la lit perbedaan kami. Kerna bebere kami si beru Sembiring si bebere Tambar Malem nindu. Andena tek kami, labo luput kami Sinisuka mergana, rikut ras Bangun mergana. Eteklah kam. Em pesanku man bandu. Jadi, i jenda selamat ning kami i bas kam enggo pejabuken bebere kami, jumpa ras anak kami si beru Ginting. Jenda ke depanna, gelah kita pe dat kejuah-juahen kita kerina. Nah, ke depanna pe gelah teruh lin si dalanken bas kita ndalanken peradaten kita kalak Karo. Ya, aku pe bebege ngenca erbelas, lebih kurangna aku minta maaf. Bujur bas aku nari. Ya, gua. Yang penting erbelas kari mah. Ya. Terlebih sikataken bujur man Tuhan, ibere dengan kita kesehatan ras kejuah-juahen, derek kita pulung i jambur enda dalam keadaan sehat ras mejuah-juah. Terlebih man bandu kam impal kami, impal kami tetap ku jenda kam agak Man bandu kam impal kami tetap, nderbih enggo aloken kami kerna Meliala enda, enggo jadi merga Meliala, enggo aloken kami. E maka, jenari ke depanna man kam anak bebere kami si telu, jenda nge nyelang. Dua ngenca jenda. Sada la jenda gewe, la masalah kerja. E maka man bandu kam impal kami, tanggung jawabndu berat, ma enggo tehndu, ola pagi Meliala enda la tandaina kami. Kerna mbaru denga bengket ke kam, ma bage nge ma. E maka man bandu kam ajar-ajarindu nya. Kerna bas nge pagi pe tetap nya perlu man kami. Ma bage nge. Firman Tuhan, la siperkeleng atena banci denga kita pulung ndungi peradaten kempu kami. E maka man bandu kam bere-bere kami, tetap Sembiring Meliala, ma bage, bere-bere Kacaribu. Ras kam anak kami, si beru Ginting, bere-bere Depari. Selamat kam mendapatken anak si enggo galang. Jadi nina ndai puangndu, kalimbubu kami, empat enggo rumahndu ma bage ras si enda. Iya, jadi, pindon kami, ula bandu lit bedana. Sebab nindu ndai bere-berena beda. Lit bere Bangun, lit bere Ginting, lit ndai beru Bangun pe nindu ma bage. Berarti beda. Beru bar. Si sada pe payah ngadapisa, seri merga seri bere-bere pe payah ngadapisa. Kai nge kandu beru bar. Ma bage, sasakenca yakin kami, kam beluh nge. Kira-kira ngaturkenca. Je man bandu kam kempu kami. Iya. Kita semerga kita pu. Aku Milala, kam Milala. Cuman bapakndu ini manggil aku mama. Labo patua. Engkai maka bage sungkunndu ia, la kuturiken ka jenda, nuri-nuri ka ngasa ben la dungdung. Sungkunndu pagi bapakndu, engkai maka bolang ndai, la bapakndu, nindunya. Maka turikenna pagi. Aku kalimbubundu. Maka tehndu ma ia, kalimbubundu aku. Untuk ke depanna man bandu kam turang kami. Ma bage, jenda man bandu lebe kam si beru Bangun. Ku jenda kam. Bagenda, terkhusus man bandu Juni, ma enggo. Tehndu kami turangndu Tambar Malem Bangun mergana, la mejile turang. Jadi, jenda nari ku lebena, lit sada pupusndu bere-bere kami, Meliala bere-bere Bangun. Ma enggo, Ncege untuk ke depanna endanya, untuk ke depanna kuturiken man bandu. Segelahna la pagi kami juru bas kalimbubu kami, bas puangndu si ngalo perkempun, mulai jenda nari ku pudi turang. Arak-arakndu anak kami, bere-bere kami, si bere-bere Sitepu, si bere-bere Tambar Malem. Ola pediatndu pagi impalndu e, Meliala mergana ras si beru Ginting e. Segelahna ola pagi kami juru, bas si bagenda rupana. Bas perjumpanta si sada enda, tehndu kami la payo, turangndu kerina. E maka kam pagi numpak-numpaksa kinilabeluhen kami nandangi puangndu. Em kalimbubu kami, ma enggo, tehndu ka bas kita, bagenda me tepas ndai, idahndu ka e. Nterem cine kita, tapi bagenda me nca. Enda kutekanken man bandu. Ya. Enda me ingetndu. Ncege man silih ras turang kami si beru Ginting. Beru Tambar Malem kami. Sangap kam bas pejabuken bere-berenda silih. Enggo gia bage ning kami ndai ngerana, ola tama-tama sangkut ukurndu. Bas kam pejabuken bere-berenda, sehat kam toto kami. Sajar-ajaren pagi kita. Ja pagi kam la beluh ras turang kami si beru Ginting, beru Tambar Malem ning kami, beru Kacaribu. Reh kam pagi ndahi kami, Tambar Malem mergana. Segelahna mejile ku pudin wari i bas bere-bere kami, si beru Meliala, bere-bere Bangun ate kami. Enda me harapen kami man bandu. E maka kai cakap kami man bandu, ola tama-tama sangkut ukurndu i bas kinipulungen kami pe bas paksa wari si sendah. Cege man kam Meliala mergana, kam labo terjeng sada mergandu Meliala bere-bere kami. Lit kam Tambar Malem, Tambar Malem e engkap jenda sada ia orangna. Ajarindu pagi silih, ma enggo beru Ginting. Banci kita denga pulung i bas jambur enda i bas keadan mejuah-juah, sikataken bujur man Tuhan. Si pemenana ersentabi lebe aku man ate ras turangku. Kami suruhndu reh kundul ngenca. Tapi gia kundul ngenca kami la banci pedas reh bagi si pepagi ndai. Rempet urak kuakap umurku. Tapi i bas si enda, mindo maap kami lebe sada jabu. Ntah la itehndu turangndu ningku, ntah silihndu turangku. Rebih erpagi-pagi pe enggo menda ertelepon i rumah sakit nari. Pagi kita berangkat karaben ningku. Kepeken berngi ndube pe ertelepon ka. Datanglah wa. Besok pagi bapak katerisasi nina. Jadi pepagi ndai enggo pusing. La teh kami gua ban, jadi berangkat me enda turangndu, e maka sentabi aku lebe, bagenda denga nge ngenca banci kerehen kami, ningku sada jabu. Anak-anak mbelin. Sehat-sehat kena duana. Man Ongat pe, Raame. Sehat-sehat kena duana. Bujur ninta man Tuhan, i bas kesempatan enda banci denga kita jumpa i jenda i bas keadaan meriah. Jenari nina kami man bandu lebe, anak kami si beru Ginting ras bebere kami Sembiring mergana. Selamat i bas kam manteki perjabunndu, nakku. Jenari man Bujur sikataken man Tuhan. Bujur ka lebe kataken kami man Ginting mergana, kerna ingetna dunga kepe kami si beru Sinulaki. Man bandu ate ras turangku ningku sekalimbas, tapi mberat nge kuakap, metehndu mate. Selamatnya, enggo ka sukses kena bas pejabuken bere-bere enda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelajari melah enda. Maka dora lape aku jadi ini. Man buda ras turangku, selamat ningku man bandu. Ngerjaken kerjan bebere kami. Buda, bali pagi bandu, kelengna ras si telunya, Buda. Ola bandu beda. Bandu kam, kalimbubu kami. Sipangong rubasken si ngaloken perkempun i bas kerja enda. Jenda man bandu kam Sitepu mergana, Ganding mergana. Kerna bas turang kami enda, gundari kam dua nge je gelarndu. Sada lebe kerna erkondangken kalimbubu kami Depari mergana, enggo anak beru si ngukurindu kin turang kami si beru Ginting enda. Tapi kerna bas perjabunna si sedenda, anak beru menterindu nya ning kami. E makana bujur tuhu ning kami man bandu, man bandu kam kalimbubu kami, pulung denga tampak kam je, lit nge je lebe sulaki. E makana bujur ning kami man bandu, ingetndu keleng denga atendu nandangi turang kami. Jenda man bandu kam, impal kami Meliala mergana ras turang kami si beru Ginting. Adi ningku, sada ujian enda lebe kuban man kena. La lulus. Sab enggo pe kuturiken lengakenna. Jadi, man bandu kam turang kami beru Bangun, khususna lebe Juni. Turang, arak-arakndu turang kami si beru Ginting e. Gelahna pagi angkana gua bas beru Tambar Malem ndube. Sangat miohon kel aku. Gelahna ku pudi wari pagi ku lebena erjilena bas simpal kami Sembiring Meliala ras turang kami si beru Ginting. Ma bage, selamat kam menjabuken anak si enggo mbelin. Jenda ndai melala cerita si beru Perangin, beru Ginting. Jadi enda persada rehndu kerna bas bere-bere ntah pe anak ningku man bandu kam, kam Meliala mergana. Jenda sada tanggung jawab si besar man bandu i bas percakapen enda kerina kerna anak ipupusndu. Em ning kami, kami kalimbubundu. Cege sama si Alpi, Alpi, Alpi. Alpi. Ya kan? Selama ini kalau Bik Wati tahu kan? Siapa Bik Wati? Ya kan? Jadi seharusnya tadi kalau dari Bik Wati kam Ginting mergandu, tapi karena memang Bik Wati cuman yang datang sama mama, sama orang, sama Bolang, jadi Bik Wati. Jadi sekarang kam empoindu beru Ginting. Enggo rulut-ulut. Tapi nggak apa-apa, ini untuk yang terbaik. Untuk yang terbaik untuk kita semua.